So ki gulu lweny i kom two wic mono lok mukene matek tutwal ka kenyo ene. Ento ma pud pe wacito ka mabor, kong wanen kong video report ma Cloud gin ki luwotgi gu compiling. Yub man kityero i cukul angwen ma tye i Gulu City neno kit ma kiromo konyo kwede bulu ma gin gitye i gangi kwan kacel ki bulu ma gin gitye i te dero konyogi i lok me two wic. Yub man bineno matek kit ma kiromo kwede konyo bulu ma tye i kumalo me Uganda ma lubbe ki lok ni two wic tye ka medde i kin bulu ma mito kony, kit ma Stephen Tabu, Area Program Manager me sos Children Village ma i Gulu waco. May 2022, An article in the national newspaper New Vision titled 14 million Ugandans have mental disorders received national attention and sparked a national discussion on mental health problems in the country. Gladys Apio, latin kwan ma otyeko kwanne ki i Gulu University, otito ni bulu giwoto ki i peko mapol i kare ma gitye ka kwan ci mito ni kikonygi ki nywako tam i yo ma opore wek gua ki i peko kit meno ma romo balo kwan ma meggi. I was thinking after school what? What next for me? Okay? So most learners are not really sure of what the future holds for them and in turn The teachers really need to guide them and talk to them about the future, guide them in what they could, they would become and what they can become, instead of them just leaning back and being stressed at school, not knowing where they will go. Ber ka kicoyo lunywak tam i gangi kwan wek okony lutino i kit me kwo ma opore. Man obedo tam pa lapwony me Oce Campion Jesuit College, Ladit Mayo Obwanda. So that is where the normalizing part of it is important. And so we have to take that initiative so that the counselors would talk to the students and tell them the importance of visiting or seeking help whenever they have issues. And whenever they see someone with a counselor, that does not necessarily mean that that person is already going nuts. Ki tungcel, ladit ma doro lok me pwonye i Gulu City man Richard Irwenyo owaco ni cukul tye ki lupwonye ma ginywako tam ento i Gulu City lupwonye kit meno pud peke kun kitye ka neno yo kit ma kiromo coyogi kwede me tute me cobo peko meno. No local governments we have education officers in charge of guidance and counseling and for the city the two sectors have been combined now we have one sector for guidance and counseling and career guidance. Kadi bed ni peko tye ma obwoyo pol buluwa ma i kin piny, ento lalub kor meya me Gulu City, Christine Olok otito ni Gulu City pud mito kony mapol i lok me lweny i kom two wic ma tye i kin bulu. Today, let us stand here and say we should not wait for them to go. Let us not give up on them until they tell us when I'm gone. Yub man kityero ka maleng me tyelo kor bulu neno ni kikonyogi pien two wic tye ka doko dit i kin piny ma mito ni omyero kinywak tam kwedgi tam ma opore wek anyimgi obed maber ki yot. Two wic. Alright, ber apwoyo tutwal mono ineno report ma Cloud ki luwotwa piny ka kenyo eno ni go compiling about two me kom two wic dong tye ka doko dong too much ka ineno matek tutwal i kin dano ma mekwa i Uganda but bene tutwal ki botwa tung malo. Pat, um, Challenges kombeddi tye madwong, wangeyo ni lok pa two wic en ni ca mukene arises out of depression nyo gwok substances ma dano mapol tye ka tiyo kwede. Research has shown it ni kombeddi consumption pa jayi ki other drugs bene tye one of the reasons. An pe angeyo megi tam ma megi tye nining kom lok eni. Atamo ni pol kare dano tye ka tic ki yat mapat pat, dano tye ka tic ki jami mapat pat. Ento bene amito wacce dano oye ni can, can, Sarah, can is the leading cause of depression among the young people. According to statistics, kiwaco ni about 10 million people in Uganda. are battling what we call mental complications. Yes. Now, ka watye ka loko lok kom mental complications, watye loko lok kom anxiety, watye loko lok kom depression, watye loko lok kom jami mogo matino tino ma yelo dano ceng jwi. Yeah. Ento ke penye kekeni ni what causes anxiety? Ni tin Easter tye ka bino, ngat mo ni owaco ni mama ni mami abicwali ringo ma pud otyeno pud pe oromo. Keket kong kubedi wan watye ka miyo cene calo wan Luo TV ni. Somebody is already anxious, I am getting my 50,000. Now once that money does not come in, the person is heartbroken. En aye moni ni cwiny otur ni, dano waco cwiny otur ni. That kind of feeling en aye reducing morale pa dano. Ka tye ka reducing morale kelo wa peko. Ento can mo atye ka lwongone i kin bulu ni is perpetual poverty. Ngati moni tye ka dongo i can, obedo i can, pe nongo cene, pe tye ki gin mo, ki gum marac koni bene tye ki dako, i dakone pe twero wa kelo dek ire gang, ka dong pe twero kelo dek gang, lutino ka wegi guo nongo guringo dadi, dadi, dadi oo, ento dadi pe romo wilo mugati lutino. Laco cako penye ni an a laco ada? That is why kombeddi inongo ni women at about 70% of this country most of the breadwinners are women. Dong co gitye kwe, what are they doing? What is their role in a family? What is their role in upbringing? So in that case Pat, yes 70% of breadwinners nyo wegi paco kombeddi dong tye mon and that is the reality. Tutwale ki botwa tung malo kono no it's a reality. Even kakany in Buganda things are now changing, even when you go to western Uganda things are changing a little bit. What is that that omyero watim kong dok? Is it that men are becoming just lazy? Is it that substances ma gitye ka tiyo kwede eno ni en aye dong tye ka balo wigi nyo ngo? Because the same suffering ma co tye ka kato iye even women are suffering but women are like no look despite the fact that we are suffering wan pe watwero weko lutino wa obut kec ento laco jalle ocito me ka mato kongo onongo me jai mo oywayo nongo dong tye haire maber tutwal kuman eno ni. Onongo atamo ni gin marac ni can obino ki wac kom, wac kom oweko dano pe ka tic and because dano pe ka tic people have gone into the begging syndrome ni ka pe anongo nongo dong myero akwo kumeno ento myero ayelle ago cim wek anong. Now that is where the problem is oweko ineno ba Bible waco ni the hand that gives receives. Ento ma kuro akwora-ni kono timo ngo? Now, who is supposed to receive? Jo ma myero bene onong gitye. Yes. Now, getting back to conversation ma megwa in terms of mental health and retardation, watye wacci can aye is a driving force towards these, all these things. Domestic violence perpetrated by poverty, poverty in a household where the woman is saying ni I am overloaded, ipe ka timo tic ma megi kit ma myero itim kwede ni. Other people think it is fun. Pe tye. Pien dako ma in tye ka straining-ngi bene tye ka yelle ayela me neno ni ngo? Kwone ocito maber. Is the health care system suitable enough for us i Uganda? Now, health care system pe tye muromo me nene ki dealing with issues. Pien psychotic challenges ma nongo ngat moni mito kony me kwanyone ki i kongo, kwanyone ki i mato jai, tic ki drugs, those are psychotic needs. Pien ka omedde cito i apoya, dano myero onge ni mental, two adam pat ki po. Ka itye ki two adam, itye ki anxiety, itye ki depression, cwinyi cwer, iya pe yom, eni pat ki two ma ni dong wiye oballeo, dong tye lapoya. Aromo bed tye komedi iya tye ka cwer, I am anxious, I have depression, koma tye ka myel ata, atye ki pressure. Ento pud wiya pe oballe. That is the mistake ma dano. But that depression en aye dong leading to apoya. Apoya muweko dano dong kombeddi ni two eno tye ka yelo dano because the signs and symptoms ma tye ni pe watye ka treating maber. Pe watye ka treating pien ka in icito i ot yat nongo myero daktar okonyi ka niang ni gin ma kuman tye ka yella nongo myero kitim gin ma kuman kuman. So counseling moni eno ma nongo myero avoiding you going to into psychotic situation ni. Pe tye ka bino oweko ipenyo ni, 'Daktar tye ka konyowa nyo ot yat tye ka konyowa? Ot yat pe ka konyowa pien medical service pa jo ma tye ki lakodi peko ma kumeno ni pol kare kadi ka ngat mo tye anxious kitamo ni the best place is Butabika which is wrong. Ni it is only Butabika which is a rehabilitation center ki dano. Waneno places macalo Northern Uganda, Western Uganda, Eastern Uganda, an atamo ni every district at least ka nongo twere ni myero gubed ki rehabilitation center because the rate at which dano dong two adam tye ka yelo dano is just too high. Second biggest problem ma kilwongo ni public health crisis ma Uganda tye ka battling ma an angeyo because before I came, before I went for politics I, I, at least I worked as a communication officer for Mental Health Uganda ma angeyo maber ni the biggest problem i nge accident ma tye ka neko dano ceng jwi-ni peko 200 ma tye ka yelo anywali i Uganda en aye peko me two wic ma ibinongo ni dano weng tye i pige kit ma kiwaco ni it's bad so ka kitye ka addressing the ones for the youth now We are only saying ni pa bulu ni ber ki tyeko ki mini gi counseling wek diki pe obed peko madit. Ka kumeno kuba, diki nongo ni wan weng watye ka woto.